Okay, welcome everybody. מ'האלט סימן שין ז, סעיף סעיף ט'. מזל טוב שלומי שעכטער. און מיר זענען יעצט צוריק געקומען פון די תנאים. And it's 12:15 ביינאכט, but אונז ווילן נישט, I don't wanna fall behind, so מען גייט פארלערנען כאטש פיר סעיפים, דריי סעיפים. זאגט די הייליגע מחבר, מותר להחשיך לתלוש פירות ועשבים מגינתו וחורבתו שבתוך התחום. וואס גייט מען היינט לערנען? מען גייט לערנען אזוי, מען גייט לערנען זאכן וואס דו מעגסט אפמאכן מיט אנדערע מענטשן. Let's say דו היט מיך אפ און איך וועל אפהיטן דיינס, צו צו ס'הייסט א ביזנעס אדער נישט, אדער ווען א מענטש וויל בארגן let's say מצה, okay, מצה, ער וויל בארגן מצה פון זיין שכן ביי שלש סעודות, אדער ער וויל כ'ווייס נישט וואס, צו ער מעג עס בארגן אין שבת, what's the best way, און ווען טאר מען נישט, ווי אזוי טאר מען זיכער נישט. זאגט דער הייליגער מחבר, מותר להחשיך לתלוש פירות ועשבים, מען מעג להחשיך מיינט צו גיין צו סוף התחום, לתלוש פירות ועשבים מגינתו וחורבתו שבתוך התחום. מען מעג עס טון צו אראפ נעמען זאכן פון א פעלד וואס איז אין די תחום, ולא אסרו להחשיך אלא בסוף התחום, משום דמינכרא מילתא, די גאנצע איסור איז נאר פון בתוך התחום, פון בסוף התחום, און דעמאלטס איז מוכר די מילתא אז ער טוט עפעס נישט גוט, אבער אויב ס'איז נישט מוכר, מינכר, בעצם דאס האב איך שוין געלערנט אמאל, אז מען זעט עס נישט אין זיין מעשה איז עס נישט אסור. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ל"ט, לתלוש פירות ומיירי שאינו אומר אצל הגינה, דאי לאו הכי, הוה מינכר מילתא. על ידי עמידתו שרוצה לעשות בה איזה דבר במוצאי שבת. אויב ער איז אין זיין גינה און מען קען זעהן אז ער וויל עפעס טוהן איז א פראבלעם. כדלעיל בסימן ש"ו, סעיף א' עיין שם משנה ברורה סעיף קטן א'. משום דמינכרא מילתא. אבל בתוך התחום לא מינכרא מילתא על מה ש על מה הוא מחשיך, קיינער זעט נישט פארוואס ער איז מחשיך, ולא דומה למה שכתב, סימן ש"ו, סעיף א', דאסור לעיין בנכסיו כגון לילך בתוך שדהו, ס'איז נישט דומה צו דער וואס שטייט דארט, א מענטש וויל מעיין זיין אין זיינע נכסים, צו זען וואס טוט זיך מיט זיין פעלד וכדומה, צו זען וואס זיין פעלד דארף למחר, ואפילו אם הוא בתוך התחום אסור שם, דהתם מינכרא מילתא בכהאי גוונא, שהוא מחשיך לעשות בה איזה פעולה, דארט קען מען זען קלאר וואס ער וויל דארט טון, ווער דרייט זיך אין א פעלד און קוקט ארום די גאנצע מעשה, כגון שהוא סמוך לזמן חרישה לזמן או לזמן קצירה, או לזמן ניכוש השדה וכדומה, ס'איז א צייט וואס מען טוט עבודות דארט, און יעדער איינער פארשטייט פארוואס ביסטו דארט, דו ווילסט עפעס טון, וזה אסור משום מצוי חפצך, לכן אסרו גם כן בגמרא לטייל על פתח המדינה, כדי לצאת כדי לצאת מחשיכה למרחץ הסמוך לה, שהיה מנהגם להעמיד המרחץ אצל שער העיר בסופה, א מענטש האט א מרחץ, א bath house צום סוף שטאט, און דו גייסט אהין צום סוף שטאט, פארשטייט מען אז דו גייסט אהין ווייל דו ווילסט זיין דארט פרי, הכל מטעם זה, מה שאין כן בעניינא לא מינכרא מילתא, אלא כשמחשיך בתוך התחום, שאז נראה שמחשיך כדי לעשות אחר כך מוצאי שבת דבר שהוא אסור לעשות בשבת. דא די די פאל רעדט מען א פאל וואס איז נישט ניכר ווען דו טוסט עס, איז נישט ניכר אויף וואס דו טוסט עס, נאר ווען ס'איז סוף תחום, און דעמאלס איז טאקע אסור, מכל מקום אינו אסור אלא כשכוונתו באמת לזה, אבל אם כוונתו להחשיך כדי לילך אחר כך בלילה מותר, אויב דיין דעת איז נאר צו גיין, א היתר'דיגע זאך, וואס דאס איז וואלט געווען א היתר, מעג מען. די בעצם הליכה אינו דבר עסקי, זעלבע סעיף ח', איז דא א וועג פון בארגענען וכו'. נעקסטע סעיף, מותר לומר לחברו שמור לי, דאס קען זיין זייער נוגע, א מענטש מעג זאגן שמור לי פירות שבתחומך, ואני אשמור פירות שבתחומי, ס'הייסט לאמיר זאגן אזוי, איך גיי צום סוף פון די תחום, און איך זאג פאר יענקל געהאפטיג אויף די אנדערע זייט, יענקל היט אפ מיין פעלד וואס איז אויף די אנדערע זייט און איך טאר נישט אהין גיין. זאגט מיך יענקל געהאפטיג, יאסי האלפערט, גיי גיי היט אפ מיין פעלד וואס איז אין דיין זייט וואס איך טאר נישט גיין, און מען היט זיך אפ און ס'איז נישט קיין פראבלעם. וואס איז די חידוש? זאגט די הייליגע משנה ברורה, היינו אפילו היום, היינט אויף שבת, קא משמע לן דלא נימא דהוה כמו ששכרו אזוי ווי ער דינגט אים, ס'הייסט שוין אזוי ווי ער דינגט אים. און ס'קען זיין נוגע let's say א מענטש האט א דזשאב, okay, ער ארבעט אין א קאך אין ישיבה, און ער דארף טון זאכן דארט, און ס'איז דא מער ווי איינער וואס ארבעט. קען ער זאגן let's say קען מען זיך טוישן, קען זאגן okay איך וועל ארבעטן פאר דיך די וואך, לאמיר זיך טוישן, דו וועסט ארבעטן פאר מיר אינמיטן וואך צו אדער נעקסטע וואך whatever, און דאס הייסט נישט כאילו מען האט זיך באצאלט, די זעלבע זאך אזוי ווי דא, אזוי שרייבט ר' שלמה זלמן אורבאך. יעצט, עס שטייט דאך נאך א חידוש, אז אפילו א מענטש זאגט השאילני ואשאל לך, בארג מיך און איך גיי דיך פארבארגן, ברענגן זיי דא אויך אויפן זייט אז רבי שלמה זלמן האט געזאגט אז ס'איז מותר. דא איז אפילו אויב ער געבט אים עפעס, ס'הייסט דא איז געווען א סברא פריער אז מ'זאגט אים, דו נעמסט נישט גארנישט, איך געב דיך נישט גארנישט, וועגן דעם הייסט עס נישט קיין שכירות, סך הכל איך טויש. אבער דא אפילו ווען איך געב דיך איז אויכעט מותר. פארוואס? ווייל די זאך איז א זאך וואס מען פארבארגט זיך anyways. ס'איז א נארמאלע זאך וואס ער בארגט זיך. ממילא ווייל ס'איז א נארמאלע זאך וואס ער פארבארגט הייסט עס נישט אזוי ווי האט אים באצאלט. א חידוש. זאגט דער הייליגער מחבר י א, השואל דבר מחבירו לא יאמר לו הלויני. א מענטש בארגט עפעס פון יענעם, פון א צווייטן שבת, זאג נישט די לשון הלויני בארג מיך, די משמע לזמן מרובה. ס'משמע פון דעם הלויני אז ס'איז א לענגערע צייט, ואיכא למיחש לשמא יכתוב, כ'האב מורא צו שרייבן, אלא יאמר לו השאילני, פארבארג מיך, וואס דאס איז א זמן וואס איז קלענער, ובלשון לעז, שאין חילוק בין הלויני להשאילני צריך שיאמר לו תן לי, ווייל ביידע מיינט אפשר לאנג, דארפסטו זאגן תן לי געב מיך, דאס הייסט געב מיך אן קיין צוריקצאלן וכו', און אז ער וועט צוריקצאלן צוריקצאלן, כשלוה בשבת ואינו רוצה להאמינו, איז יניח משכון אצלו, אבל לא יאמר לו הילך משכון, ווייל אויב ער זאגט הילך משכון כאילו דחול, כיון שאין לווין בשבת, אויב מען בארגט נישט, כך אין פורעין בשבת, טאר נישט צוריקגעבן אין שבת. סאו אז א מענטש בארגט עפעס וויל צוריקגעבן אין שבת, זעלבע פראבלעם. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן י א, זמן מרובה, סתם הלוואה שלושים יום, סתם הלוואה איז דרייסיג טעג, ויש לחוש שמא יכתוב המלווה הלוואתו לזכרון, און מען דארף מורא האבן, וואס איז די חשש פון זאגן זמן מרובה, אז אזוי וועט ער אראפשרייבן צו געדענקן, אבל שאלה דזמן אבל שאלה דזמנה לאלתר, אין חשש שמא יכתוב, במקום שנוהגין שסתם הלוואה רשאי לתבוע לאלתר, אזוי ווי לכאורה היינטיגע צייטן, כמו שנוהגין בימינותינו אז די בארגסט פון יענעם מיינט מארגן קענסטו נישט פרעגן באצאל, איז רשאי לומר הלויני, קען ער זאגן יא הלויני, ועיין ביאור הלכה, שאין זה ברור, די ביאור הלכה האלט נישט פון דעם, ביאור הלכה האלט אז מען דארף פרובירן צו זאגן א טשעין, א טויש, ממילא דארף מען זאגן תן לי, בעט זיך ביאור הלכה דינגט זיך מיט די מגן אברהם. די שלחן ערוך הרב פסק'ט יא אזוי ווי מגן אברהם אז ס'איז מותר. אז אויב א מענטש זאגט היינטיגע צייטן אפילו הלויני איז עס מותר ווייל מען קען גלייך צוריק בעטן, ממילא וועט מען נישט שרייבן. אויב איינער וויל מחמיר זיין אזוי ווי די אזוי ווי די משנה ברורה דארף מען זאגן תן לי ווייל עס דארף זיין אנדערש. ואיכא למיחש, זאגט די משנה ברורה וואס איז געשטאנען ואיכא למיחש? ואיכא למיחש, טאמער וועט ער שרייבן אויב די אויב מען וועט זאגן פאר א לענגערע זמן. כתב פרי מגדים בשם הרשב"א, די לשון הלוואה לא מהנה אפילו אם מתנה אמו של מלוה רק לזמן מועט, דלא פליגי רבנן. קענסט נישט זאגן אז איך וועט זאגן הלויני, מען זאגט הלויני פאר א טאג צייט, so ממילא פארשטייט מען אז ער קען גלייך צוריק בעטן די געלט, ווייל דאס וואלט געווען כאילו א וועג ארויס צו זאגן אז מען מעג פארבארגן, מיט דעם זאגט מען ניין ס'איז אסור ווייל ס'איז א לא פליג מאכט נישט קיין נפקא מינה, אויב קענסטו פליגן גארנישט אפילו איין אם הלא אם לוה ספרים שהיא דבר מצוה, גם כן לא יאמר לשון הלוואה טאר מען נישט זאגן הלוואה עס העלפט נישט קיין דבר מצוה. תן לי, ער דארף זאגן תן לי, וואס מען דארף יא זאגן איז תן לי געב מיך, נישט נאר נישט פארבארג מיך, און מותר גם כן לסיים ואחזור ואתן לך, איך וועל דיך אויך צוריק געבן, יא, געב מיך א מצה איך וועל דיר צוריק געבן א מצה, און דאס איז נישט קיין פראבלעם דאס הייסט נישט געבארגט. יניח משכון אצלו, דווקא יין ושמן ודבר שהוא צורך שבת. ער מעג לייגן א משכון, שטייט דא אין גדולי האחרונים אז דאס איז נאר א מגן אברהם ושאר אחרונים דאס איז נאר אויב ס'איז א דבר פון מצוה, ס'הייסט ער וויל עס טון לצורך דבר המצוה. אבל דבר שאינו צורך שבת אסור להניח משכון נישט לייגן קיין משכון. כך אין פורעין, שטאם טוט אויך נישט צאלן אין שבת, היינו אפילו אם לוה ממנו ככדי יין ושמן לזמן מרובה, אסור לפורעם בשבת, כשם שהלוואה גזרינן שמא יכתוב, אזוי ווי הלוואה בין איך גוזר עט שרייבן, כך פירעון גזרינן שמא יכתוב, אזוי אויך ביי באצאלן, א מענטש געבט צוריק א מצה אין שבת, האסטו די זעלבע פראבלעם. והתוס' כתבו דאם אומר בלשון חזרה ולא בלשון פריעה, מותר. איז ביי קייער איז דא א היכר. לא יעשה דבר זה לידי מחיקה, וכל זה דווקא בדבר שהוא מאכל לצורך שבת, אבל בלאו הכי אסור בכל יום אזוי ווי געזאגט פריער, דווקא אויב ס'איז א א דבר של מצוה. דא אויפן זייט ברענגען זיי פון רבי שלמה זלמן, אז היינטיגע צייטן ווי חזרה און פרעה איז די same type of thing, איז ווייטער וועט זיין א פראבלעם, טארסט נישט צוריק געבן, איך האב מורא אז דו וועסט אויסמעקן. so וואס האט מען געלערנט היינט? מען האט געלערנט ווייטער די זעלבע זאך ווי פריער אז אויב ס'דארף זיין ניכר, אז כדי עס זאל מכשיר זיין, כדי זאלסט טון עפעס זאל זיין א פראבלעם פון סתם גיין, מען מעג זאגן דו היט מיך און איך היט דיך ווייל איך געב דיך נישט גארנישט איך האקל מען change jobs אדער אנדערע דזשאב פאר איינער פארן צווייטן דאס הייסט נישט באצאלן ס'איז נישט קיין פראבלעם, און לכתחילה זאל א מענטש מחמיר זיין אפשר אויף די שולחן ערוך אויף די משנה ברורה אז מ'זאל היינט זאגן דארפסט א מצה אדער דארפסט וויין פון דיין שכן זאג קען איך קען איך האבן וויין איך וועל דיך איך קען מ'קען אפילו צוריק זאגן איך וועל דיך מערטשעם צוריק געבן איינס און אבער לויט שולחן הרב קען מען אפילו זאגן איך קען בארגן די מצה א וויין or whatever it is און ווייל היינט טאקע מאכט מען עס אויף גלייך, ממילא האב איך נישט קיין חשש עס אראפשרייבן. זאל דער אייבערשטער טאקע העלפן בזכות שמירת שבת כהלכתו זאל מען זוכה זיין צו אלעס גוטס. ס'דא עפעס א מעשה, very nice story, אז ס'איז געווען א מענטש וואס האט געוואוינט, וואס האט געהאט זיין ביזנעס ערגעץ אנדערש, I think אין מאנהעטן it was, און אינמיטן שבת האט ער געהאט געהערט ווי זיין alarm ring איז אז he got messages אז זיין alarm כאילו איז on אדער ס'איז געקלינגען ביי אים א געוויסע alarm איז on אין זיין store און ער האט געהאט גאר אסאך געלט קרוב צו מיליאן dollars worth of jewelry אין his safe אין his ביזנעס און זיי האבן געטראכט יא גיין נישט גיין צום סוף האבן זיי געזאגט שבת איז שבת און מען גייט נישט. What happened איז אז נאך שבת איז ער אהינגעגאנגען און פאליס האט אים געפרעגט פארוואס איז ער נישט געקומען, האט ער געזאגט ווייל שבת איז שבת, ער האט געוואוסט ס'איז געווען שבת, און שבת גיי גיי איך נישט אין געשעפט, און די מעשה איז געווען אז די פאליס האט אים געזאגט אזוי אז שבת האט אים געראטעוועט, פארוואס? ווייל די די גנבים וואס זיי האבן געטון איז, זיי מאכן א לאך אין די דאך, און afterwards די באהאלטן זיך, זיי ווארטן ביז דו קומסט אן, דו קומסט אן, זיי ווארטן דיך, דו מאכסט אויף די safe צו זען צו זיי האבן עפעס גע'גנב'עט, זיי הרג'נען דיך, and then they take the money. האט די פאליס געזאגט, שבת האט דיך אפגעהיטן. שוין, זאל דער אייבערשטער טאקע העלפן בזכות אונז היטן אפ שבת, זאל שבת אונז אפהיטן. אבער דער וואס מען האט היינט געלערנט איז, אז בעצם אויב ס'איז נישט געווען אריינגעמישט, I don't know exactly, that's א באוויסטע שיינע story, אויב ס'איז געווען אריינגעמישט אין דעם ער האט געדארפט פארן צו זיין jewelry, דעמאלטס האט ער נישט געמעגט פארן, אבער אויב ס'איז נאר נוגע אז ער דארף נאר זיין דארט שומר זיין, שומר זיין האט מען געלערנט אז מ'מעג. Okay, זאל דער אייבערשטער העלפן ס'זאל נישט זיין נוגע אזעלכע שאלות. Thank you so much, thank you for listening.